Jikodo Kalidadi sa. Kalidadi, Kecamatan Kalirejo, Kabupaten Lampung Tengah, Mas Tusino. Oh, onji Kalidadi. Unjuk nih onji mobilnya. Ya dua aja mobilnya Mas Tusino sa. Mas, Mas. Woi. Ica nih, kudija. Ya saiki aku sing nggo mobil. Nggo mobil, nggo mobil ngemuka nih. Han api gawi model mobil. Ya si turu lah, Man. Lain je kan mobilnya Mas Tusino, tukang bor. Lah kok iso ngerti, Man? Yo iyo kesok nyak ngeliat kesok ngeliat di Kalirejo. Kesok lewat di pasar. Cak ni kudija je ya. Kalirejo neng ndi lho? Yo Kalirejo Lampung Tengah sekida. Cak ni nyak nanya apa cak ni kadu dija. Aku sing nggo mobil, sing dorong. Ya niku kerja aja ya kok dong. Heeh. Niku je. Di pa bos niki dah? Isi mburi, Man. Nya agak ngebor, ya cak niku. Lek kowe ora ngebor, iso ngomong mbek aku, Man. Ach, ach. Mbek aku. Ya kepake cuman niku. Niku kan lain bos nih. Perantara kuwi biasanya ono bonus, bonusnya Surya 16. Lah, yin nyak jaga tunggu aja sama bos cak niku pedom. Ni hulun kerja kini ku anak buah nih. Mas siapa? Tusino. Tusino nah niku pedom. Kebiasaan horek mau di pak. Kowe duwe nomor ora? Ya mak ngedon aja nomor nih. Ya mengko dicatet. Yuk kama kami lamban nih. Di apa lamban nih? Umae, le umae Kalidadi, Man. Kalidadi, Kecamatan Kalirejo, Kabupaten Lampung Tengah. Iyo, Mas Tusino si tukang bor lo. Lah iya iki tukang bor iki, Man. Iyo bor wae kan. Sing gawe sumur ke lho, sing nganggo mesin sedot. Ya iyo, make mesin ngebor sama make mesin lah. Si di lom terkena aku di lom mengko kena. Kowe iki arek nekone to apa ora arek ngebor? Ya agak ngebor. Kowe sudah menyita waktuku istirahat lho. Waktu istirahat genji saja waktu ni kerja lain agak pedom kucawa aku ni kerja sama bosmu. Di palaman tak aku nyapa dong, Mbok. Tapi ojo diomongi aku turu ya, Man. Iyo. Oke. Tapi kok mantap aku nyapa. Si tukang tapi tukang bor kan asli tukang bor. Ya bor banyu. Iyo, lena bor ketebang niku hak bor api bor uai. Bor apa ya? Bor lemah. Berlemah, berlemah. Ya lemah sing dibor. Niku je ngemuka aja kama. Nyak aja jak lapah jak wae 5 adu di kuatnya. Mana ku hanya nyak lemah lemah lemah. Lemah lu, Man. Lemah sing dibor. Niku dah ngemuka semenjak niku malih zaman nyak yo. Kadu nyaw nyaw ku nyak lemah-lemah aku kena. Selama jadi banyak mak pernah banyak lemah. Man. Niku ampe ku kuakani nutuk Mas Tusino na kadu nyaw nyaw ku nyak lemah. Iya ngomongnya ya. Dadi ngene lho, Man. Maksud sing tak omongi lemah kuwi mau bukan kowe lemah wae enggak. Dadi Mas Tusino iki tukang bor lemah gawe sumur. Iyo, tukang somo. Oh, cuman nganggo bor. Pakai bor tapi kan cak niku nyaw nyak lemah. Ngebore nang lemah. Lemah itu tanah. Oh. Ya cawa aja jeno niku kita no. Hamai apa lagi bos mah? Ayo Pak. Jajal aja ini aja dhisik tanggomu, kancamu. Mbok eneng sing arek ngebor. Yo jadi jam pori-pori sunyi nih yo ki agak ngebor di seputaran Kalirejo, Sukoharjo, Pesawaran, Pringsewu, Kota Talang Padang, Kota Agung, Dacok Gawa menghubungi Mas Tusino Bor. Si beralamat di Kalidadi, Kecamatan Kalirejo, Kabupaten Lampung Tengah. Untuk info lebih lanjut bisa hubungi nomor HP yang ada di bawah ini. Dipa nomor nih. Hilang man kapus. Udan ki mau, Man.